M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Ndi nthawi ya chidzulo ndi Ambuye. Lero ndi pa 26 Julayi chaka cha 2024. Pa 26 Julayi paliponse timakondwerera chaka cha Joakimu ndi Ana, amene anali makolo awo a amayi athu Mariya, amene ndi amayi a Mulungu Mwana, amene ndi amayi a mpingo. Mu chaka cha 2021 Pope Francis adakhazikitsa kuti pokondwerera Joakimu ndi Ana, Mulungu wotsatira wake, ndekuti tizikondwerera chaka cha achikulire komanso okalamba, kapena tinene kuti agogo. Choncho papita tsopano zaka zinayi tikukondwerera la Mulungu limene limayandikana ndi chaka cha Joakimu ndi Ana, kukondwerera moyo wa achikulire amenewa ngati mphatso pakati pathu. Choncho la Mulungu likubwerali dziko lonse lapansi kuphatikiza kuno kwathu Malawi, tichita chikondwerero cholemekeza, chonyadira, chokumbukira achikulire komanso okalamba. Titha kutero mwina unena kuti okalamba sichichewa chabwino kwenikweni, koma tingonena kuti achikulire. Chikondwerero chimenechi kuno ku Malawi pa national level chikachitikira ku Mzambazi Parish mu diocese ya Mzuzu. Ndimafuna kuti mdzulo wa tsiku la lero tigawane pang'ono uthenga umene Papa Francis wapereka kuti tikondwerera bwanji achikulire, tizanyadira bwanji achikulire, tingasinthe zotani za achikulire. Nawu uthenga wa Papa Francis pa tsiku lachinayi lokumbukira ndi kuganizira anthu achikulire. Mutu wa uthenga wawo ukuchokera pa Salimo 71 ndime ya 9. Musandisiye nthawi ya ukalamba wanga. Okondeka abale ndi alongo, Mulungu sayiwala ana ake ngakhale pamene atakalamba, ndipo mphamvu zatha kapena pamene tamera imvi, ndipo kuti udindo wathu watha pakati pa anthu, pamene taleka kugwira ntchito za phindu, ndiponso pamene tioneka ofowoka ndi opanda ntchito. Mulungu sayang'ana maonekedwe a munthu. 1 Samuel 16 ndime 7. Iye amasankha ngakhale amene anthu amamuona kuti ndopanda pake. Mulungu sataya mwala uliwonse. Inde mwala wakale kwambiri ndi umakhala maziko olimba a miyala ina pofuna kuti amangire nyumba ya Mulungu. 1 Petro 2 ndime 5. Malemba Oyera ndi nkhani ya chikondi cha Ambuye. Amatipatsa chithunzi chosonyeza chikondi cha Mulungu kwa ife pa chilichonse chimene moyo wathu ukudutsamo, ndiponso pa chilichonse chimene chikutichitikira m'moyo wathu kuphatikizapo mavuto. Mabuku a Masalimo ndodzaza ndi zilakolako za mtima wa munthu pamaso pa Mulungu, amene amatisamalira ngakhale sindife oyenera. Amatitsimikizira kuti Mulungu ndiye adatiumba m'mimba mwa amayi athu, ndipo kuti ngakhale titati tipite ku Gehena sadzatisiya. Salimo 16 ndime 10. Ichi ndi chitsimikizo chakuti iye amakhala pafupi nafe mu ukalamba wathu. Pajatu Baibulo limati ukalamba ndi chizindikiro cha madalitso. Komanso mabuku a Masalimo ndi mapemphero kwa Ambuye. Musandisiye nthawi ya ukalamba wanga. Tionenso Salimo 71 ndime 9. Awa ndi mawu amphamvu amatikumbutsa za kusauka kwa Yesu, amene adalira pa mtanda paja. Eli lama sabakatani, ndiye kuti Mulungu wanga mwandisiyiranji. Mateyu 27 ndime 46. Motero m'Baibulo timapezamo chitsimikizo chakuti Mulungu amakhala nafe m'nyengo zonse za moyo wathu, ndiponso pamene tili ndi nkhawa poganizira kuti
atha kutiyiwala mu ukalamba wathu pamene tili ndi ululu osiyanasiyana. Apatu palibe kukhulana kulikonse. Tiganizire bwino, tipeza kuti nkosavuta kuzindikira kuti mawuwa akunena monga zinthu zilili. Kawirikawiri ukalamba umachititsa kuti tizikhala tokha ngati agogo ndiponso ngati anthu achikulire. Kawirikawiri nthawi imene ndidali episkopi wa Benares ndinkayendera okalamba m'nyumba zosamaliramo agogo ndi achikulire. Pa maulendo angawo ndinkapeza kuti ena mwa iwo ankakhala miyezi yochuluka popanda kuwayendera. Pali zifukwa zambiri zochititsa okalamba kuti azikhala okha. Malo ambiri makamaka mayiko osauka, okalamba amakhala okha chifukwa choti ana awo amakhala atapita m'matawuni ndi m'mizinda komwe amakafuna ntchito. Onjezerapo, mayiko ena muli nkhondo, motero achinyamata ndi akuluakulu ena amayitanidwa kuti akamenye nkhondo. Ndipo akazi makamaka amene ali ndi ana ang'ono amakhala atathawira ku malo ena pofuna kuteteza ana awo. M'mizinda, m'matawuni ndiponso m'midzi yowonongeka ndi nkhondo, agogo ndi anthu achikulire ambiri amakhala okhaokha chifukwa choti satha kuthawa. M'madera ena anthu amakhala ndi zikhulupiriro zabodza zomwe zimachititsa kuti agogo ndi anthu achikulire aziganirizidwa kuti ndi amfiti, ndipo kuti iwowo amene amalodza achinyamata pamene munthu afa kapena adwala mwadzidzidzi. Agogo okalamba ndi anthu achikulire amaganiziridwa kuti ndiwo amene amadzetsa matsoka pakati pa anthu. Kaganizidwe ka mtundu kayenera kuthetsedwa. Izi ndi zina mwa zimene Chikhristu chidabwerera kudzathetsa ndi kutipatsa ufulu. Ndi zomvetsa chisoni kuti mchitidwewu ukupitirira kuyika chidani pakati pa achinyamata ndi agogo ndiponso anthu achikulire. Ndipotu tikaganizira bwino tipeza kuti mchitidwewu ukufalikira paliponse, koma umaoneka mwa njira zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, pali chikhulupiriro chakuti anthu achikulire ndi agogo akutopetsa achinyamata chifukwa choti kusamalira anthu otere kumalira ndalama zambiri zomwe zikadatha kutukula madera awo. Ukutu nkuganiza kolakwika kuti anthu achikulire ndi agogo amayika moyo wa achinyamata pa chiopsezo. Achinyamata amaganiza kuti pofuna kuti moyo wawo uyende bwino, ndi bwino kupondereza ndi kuchitira nkhanza agogo ndi anthu achikulire. Udani wa achinyamata ndi anthu achikulire ndiponso agogo ndi poison, kaya titi mankhwala achiphe chononga zinthu. Kuyambanitsa achinyamata ndi agogo komanso ndi anthu achikulire ndi chinthu chosavomerezeka. Chinthu chofunika kwambiri ndi mgwirizano ndi ubale wabwino pakati pa achinyamata ndi agogo ndiponso anthu achikulire. Salimo lomwe lagwiritsidwa ntchito pamwambapa, lomwe likusimba za kusasiyidwa mukalamba, likunena za mpungwepungwe okhudza moyo wa agogo ndi achikulire. Mwinatu ponena izi tingathe kukhala ngati talankhula moonjeza, komatu si choncho. Makamaka tikaganizira kuti agogo ndi anthu achikulire amakhala okha osati chifukwa cha kufuna kwawo, koma chifukwa cha mfundo zolakwika za atsogoleri a ndale, mavuto azachuma, momwe moyo kuyendera masiku ano, zinthu zomwe zimachititsa kuti asavomereze kuti munthu aliyense ngoyenera kupatsidwa ndi kulandira ulemu, osayang'anira kuti munthu ndotani kapena kuti akukumana nazo. Izi zimachitika pamene talephera kukana kuona munthu aliyense kuti ndofunika. Pa chifukwa ichi, anthu amaweruzidwa potengera kukwera mtengo kwa zofunikira pa moyo wawo. Anthu achikulire amazunzidwa chifukwa cha kaganizidwe koyipa. Iwo amaganizira kuti n'kwabwino kuti akhale pambali pofuna kuti asakhale chipsinjo kwa achinyamata. Masiku ano kula akazi ndi amuna ambiri
amene amafuna moyo waundekha osasakanikira ndi anthu ena. Umembala wa m'magulu wasokonezeka, ndipo m'malo mwake mwalowa mtima wodzikonda ndi wofuna kuti zonse zikhale zanga zokha. Akuti umenewu ndiye umakono. Moyo wa banja omwe wakhudzika kwambiri ndi mfundo zolakwikazi, wasanduka sautso lalikulu chifukwa cha chikhalidwe choyipachi. Komatu pamene takalamba ndipo mphamvu zatha, maganizo oti sitisowa anthu ena amakhala opanda tanthauzo, chifukwa imafika nthawi pamene timasowa thandizo la ena. Izitu ndi zomwe zimachitika kwa anthu okhala ndi manyado osafuna kulabadira za ena. Kusoweka kokhala ndi ena kumazindikiridwa mochedwa. Undekha ndi kukhala kodzipatula kwasanduka khalidwe la makono. Magwero kapena kuti maziko ake ndochuluka. Kwa ena chimakhala chifukwa cha kufuna kwawo kuti safuna kukhala pagulu, ndipo kwa ena chimakhala chifukwa chopanga chisankho cholakwika cha momwe angayendetsere moyo wawo, ndipo kwa ena agogo ndi anthu achikulire amangochivomereza poganiza kuti ndi ufulu wawo kuti azikhala okha. Motero potsiriza amapezeka kuti sakufunanso kukhala ndi abale, ndipo amalephera ngakhale kuganizira njira zina. Mwa anthu okalamba ambiri timaona mtima wogonja omwe ukufotokozedwa m'buku la Rute, lomwe limanena za nkhani za Naomi okalamba, amene pambuyo pa imfa ya mwamuna ndi ana ake adauza apongozi ake Orpa ndi Rute kuti abwerere kwawo. Rute 1:8. Monga Naomi uja, anthu okalamba ambiri masiku ano amachita mantha kukhala okha. Anthu ngati amenewa pamaso pa anthu ena saoneka ngati oyenera kuwalemekeza. Chifukwa cha ichi amaona kuti n'kwabwino kudzipatula. Ndi chifukwa chake Naomi adauza apongozi ake awiri kuti achoke ndi kukaona zina. Rute 1:11-13. Mawu ake akuonetsa momwe zinthu zinkayendera masiku amenewo. Mawu a m'malemba oyera akutipatsa zithunzi ziwiri zokhudza Naomi ndi ukalamba. Mmodzi mwa apongozi ake, Orpa, amene ankankonda Naomi, adampsopsona navomereza zomwe Naomi adawauza ndipo adanyamuka napita kwawo. Koma Rute sadafune kunsiya yekha Naomi ndipo adamuwuza kuti musandikakamize kuti ndikusiyeni. Rute sadaope kukhala ndi Naomi ndipo adanena za kukhosi kwake. Iye adazindikira kuti mayi okalambayo akusowa kukhala ndi munthu wina, pachifukwa ichi adapanga chiganizo chokhala naye. Ichi ndi chitsanzo chakuonetsa ubwino wa kukhala limodzi. Kwa ife amene tidazolowera kukhala tokha, Rute akutiphunzitsa yankho ndi dandaulo loti musandisiye ndekha, limene adanena iye kuti sindidzakusiya. Chiganizo chimenechi pozindikira kuti kukhala moyo waundekha si chinthu choti nkuchigwiritsitsa, Rute adapitiriza kukhala limodzi ndi Naomi, ndipo ndi chaulere cha Mulungu adabala ndi kusanduka kholo la Yesaya, amene ndi mneneri otchuka Yesaya. Mateyo 1:5. Yesaya adalengeza za kubwera kwa Yesu, Emmanuel, Mulungu ali nafe, amene adadzetsa Mulungu kufupi ndi anthu onse a mibado yosiyanasiyana. Ufulu ndiponso kulimba mtima kwa Rute kukutiphunzitsa kuti tiyenera kuganizira bwino pa nkhani yosamalira okalamba ndi anthu achikulire. Tiyeni titengere chitsanzo cha Rute, mayi wa ku dziko lina, ndi Naomi okalamba, ndipo tisachite mantha ndi kusintha zomwe tidazizolowera ndi kuyamba kuganiza mwa njira yatsopano pa nkhani yosamalira anthu okalamba. Tithokoze iwo amene amachita zinthu potengera chitsanzo cha Rute, pamene akusamalira achikulire ndi okalamba, kapena amene amayesetsa kukhala pafupi ndi anthu okalamba okhaokha. Rute, amene adasankha kukhala pafupi ndi Naomi, adadalitsika pakukhala ndi banja losangalala. Umu ndi mmene zinthu zimayenera kukhalira. Osamalira okalamba ndi kuvomereza kuti onso ndi anthu ofunikira pakati pathu ndiponso mu mpingo. Nafenso tikachita chimodzimodzi ngati Rute uja, tidzalandira mphatso zaulere ndi madalitso ochuluka.
Lero pa tsiku lachinayi lokumbukira ndi loganizira anthu achikulire ndi okalamba, tiyeni tiwaonetse chikondi, tipeze nthawi yocheza ndi amene adataya mtima ndipo alibe chiyembekezo. M'malo mongoganizira mavuto athu, tiyeni titsegule mitima yathu ndi kuonetsa nkhope yachimwemwe ponena kuti sindidzakusiyani nokha, ndipo tiyambe nawo ulendo watsopano. Kwa inu nonse achikulire ndiponso kwa onse amene akukhala pafupi nanu, ndikupatseni dalitso limodzi ndi mapemphero anga, ndipo ndikupemphani kuti musayiwale kumandipempherera. Kalatayi yaperekedwa ku Rome ku St. John Lateran pa 25 April chaka cha 2024. Francis.